Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay iba sa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 kan 6. Agtalag ka iti apo iti amin a pusom. Di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Laglagi pom ti apo iti amin nga aramid mo. Kat isuro nantukan ka ti rumbang adalan. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampo diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Kenya. Nagragsakak idiinted dati premyo ka na nga bak iti kinantaan. Hay na, naglaing ka talaga, friend. Siyak ti kang runaan a fan mo. Agtultuloy ko mati panangabak ko manan iti sumaruno a pakisalipak a kinantaan. Namnamaot day ta. Si Kapay, naglaing ka. Ikagumaak ti mga bakmanan. Dakkel ti tarigagay ko nga agbalin a recording artist. Ay, nagmayat siguro ti agbalin a recording artist. Hinton kwan, agbalin ka matan nga artista. Mangnamnamaak a maragpat ko day tang arapaap ko iti biyag. Basta saan ka amang liplipat, friend? Kanayon nakakadwa ka dagiti amin a papanam. Asino pa'y ngay ti kadwak? No di si ka? Manipod si Mikat je anak ta, gapo iti talento nang agkanta. Manumatan nga agawid dito'y balay. Isu nga rod lakay. Ibaga naman nga adu ka na ti pagkankantaan na. Ayaman ti agduduma nga agpaskan. Adu nga taaya ti maalala na ijay. Titangdan na ti kayat ko asawan. Saan sa matunay anak ka? Ngam pakaragsakan na nga men jay mapalpalakpakan kalpasan nga agkanta. Ay, dahi tatay kunada a binartag ti talento na. Malipatan na pa yun ti sumarungkar dito'y balay. Imbag pa'y jay kaaroba ani Helen ta agad adal. Idi nang habak iti kinantaan. Ijayan ti ayan ti panunot na. Awanan isem nang agadal. Janet, si kamot day ta. Saan kayon samot ten asumsumrag ka ni Alice? Saanan, takad kaduak ni Alice ang mapmapan iti pagkankantaan na. Talaga asikatan ti kaadalan ta. Wan nga rod, amom ka di nga da nangalakan kwa na nga agkanta ka no iti TV. Ay, imbag man. Ag-guest pa'y gaya man iti TV. Wan nga rod, dakkel ti bayad daken kwa na. Naggasat ti kaadalan ta. Ay, nagasat ka Tas ka ti kanayon na akadwa no ada papanan na. Siyak nga rod ti inala na nga alalay na. Ay, imbag kayo pa'y. Makakita kayo iti artista. Numapan kayo iti pagkantaan na iti TV. Nanang, apalak ni Alice akaaruba tayo. Agkanta ka no iti may sa TV station. Kayat mo asawan? May san nga artista? Ag-guest ka no, nanang. Awan papanan na, no di agartista. Ay, saan mo nga apalan, anak? Ikagumaamkit di ti agadal. Sumagmamanupay atawan, sakbay nga aktor pusak. Ang ni Alice, naggasat, tadan pagsapulan na. Anya nga rod, kat adamat nga rod talento na nga agkanta. Apay nga nga awan mat talentok nga agkanta. No day ti pagsasaritaan. Saan na bale? Nalaing ka mo tijay pagadalan. No lakat igawd mo, may sakan tumot adi adal. Wen matkit di nanang. Nana, napintas adamag ti ipadamag ko, iti day ti apa nagsabat ta. Anya ka di day ta ada magbasang. Ay na, ag-guest ka no ni Alice nga anak yu iti may sa TV station. Kuna ni Janet agayam na. Pudno ka di day ta basang. Nalabit, tanaragsakmet ni Janet anang ipadamag, nana. Apay akasla saan kayo ang maragsakan? Saman, basang.
Mailiwak lang ngamin iti anak ko. Nabayag ka di asan ang nagaw-awid? Nabayag nga rudan. Ay, kasta ka di, nana. Saan da pa yan asumsumrak iti pagadalan kan ni Janet? Tamakumikom dan sa amap-mapan iti pakaangayan ti pasalip. Kan ti pagkantaan na apas kan. Manipod makumikom ta iti panagkankantam. Di ta pa yung napnapanan iti simbaan, friend. Masadutak, takasla ka na yun nakalaban no. Saan ka di amay mayat, numapantamot agyaman gapo iti baligim? Diyak nga rod masango, inka ano kayat mo, ngam di nakawisan. Anya ti aramidam, kat awan mo ti pagkantaam ita. Maturog ang tapno makaina na ti karabukob ko, para iti sumarunumanin a panagkantak. Saan ka nga rod sumurot kanyak amapan makimisa? Saan nga rod? Di ka ka di makaawawat. Ay, sige nga rod, panawan ka pa'y. Ay, una yan. Nagbaliwan ti gayam ko. Manipod na latak. Dakkel ti nagpaliwan na. Di pa yan mapan makimisa. Da kayo mat, nanang. Aping imawag kayo. Bigbigat. Mailiwak ngamin, anak. Di ka maagaw-awi din. Ado ti aramidak, nanang. Adamanan shooting mi idirabi para iti panagkantak iti TV. Saan ngamin alive dagi jay? Ay, kasta ka di, anak. Kaano ka nga rod nga agawid? Sa anak pa'y amakawid dita. Agpaw itak tulaangan iti kwartayo. Kaya't ka ko maamakita, anak. Sige nga rod, maturog kan. In kayon tulaangan alaan iti remittance center ti ipawit ko a kwartayo. Uray saan ka pa'y ngagpawit. Ada pa'y mat, dyan pawit mo. Dudwa kami, wat ka ni tatang mo dito, oy. In kay tulatan alaan, nanang. O sige, makaturturog ak pa'y. Bye. Saan ka no pa'y nga agawid ti anak ta? Makumikom ka no, mat. Kasta ka day. Ay, kwartala ang tinapatagkan ko na. Masayangan no saan amapan agkanta kadagiti pagkankantaan na. Imikat pa yan ijay simbahan a pagkankantaan na akas choir. Tawan kan swildo na nga agkanta ijay. Kasla ng lipatan nan. Ani Apo Diyos tinangtad iti talento na nga agkanta. Kay kayat na nga aramaten day ta talento na iti pagkwartaan na. Ngam ti agserbi kan ni Apo. Nakunapay ni Janet. Asaan ka noon amapmapan iti simbaan? Day tangarot ti paglading itaklakay. Masadot ka noon amapan iti simbaan. Ngam no adda mangayab kan kwa na amapan agkanta. Alis taw. Ay, apay matanakas jay ti anak ta. Di na pa yan ituloy ti panagadal na. Janet, isaganam dagiti pagsukanak. Tada ka naman ang shooting ko inton bigat. Isagana, ngam sa anak ako muyog kan kainton bigat. Papanang, asino ngay ti mga wit iti badok? Maudi ngamin nga aldaw ti panag-enroll inton bigat. Inak ag-enroll. Anya, kasano akon ngay? Asino pa iti alalay ko? Ano sa mon friend? Agadalak naminan. Imbagkan ka at analaing kang agkanta. Adda pagsammak dam. Siyak ngay. Nagbiro ka kumapay iti kasukat mo, sakbay nga agadal ka. Sorry friend. Kamamok ngamin ang maudi gaya man nga aldaw no bigat ti panag-enroll. Kasanong payitan? Syakit din ti mang bit-bit iti badok amapan ag-shooting? Ay, sigamat, Janet. Ayan nga tinalatak akadalan ta. Busy iti panagkanta na. Bakit di ata nasambot ko ti last date enrollment? Ita, agadalak matan. Angam, sayang. Agturpusak ton, idinto ta saan paykan ka. Ay, wan nga ron. Nagbalinak namin nga alalay ti singer. Imbag tanapanunot mo ang nagsubling agadal. Wan nga ron. Imbag ka ni Alice ata da pagsamakadan na. Siyak ngay. Ay na,
Talaga anapatag ti adal. Kumusta ti shooting mo? Di nakman kasasao. Sakit din tinakabitbit iti badok asim mungad ijay. Pasensya kan. Napatagmat kanyak ti panagadal ko. Adda naalak nga lalay ko. Ngum umalisak iti apartment apagyanan. Saan kat aday ti basit a boarding house? Ha? Iba tinak dito eh? Natural. Di ka matpakairanudanan. Kanya-kanyatan. Agadal ka. Tainak mat agkanta. Mabalin ka di ang mapantapay makimisa? Saan ka di apet siya ita ti panagbaligim? Awan mat klase. Di mapanta makimisa. Ay nadyak masango day tataado tar aramidak. Sayang tinaitad kanyak agundaway. Numapukaw, gapu iti day misa-misa akun kunam. Natalgadan ti trabaho ta. Manipod inalanak dito pagtrabaho am abangko, Helen. Nalagip ka adagos, idi nagkasapulan ti bangko iti teller. Husto mo't ang nagturpos ka idin. Agyaman unay kan ka. No saan ko nga intuloy ti panagadal ko, awanak ko maita dito abangko. Janet, malagip ko man gayam ni Alice. Saan mo't nagparparang iti TV? Uray siyak, awan mo't damag ko kankwana. Manipod pinanawan na kiti boarding house mi. Saan mo't nga imawawag? Naduras siguro ti biyag na. Amangan no inasawa pa iti milyonaryo. Nalabit akasta. Imbag man ta nakaawin ka, anak ko. Mailiw kami una yan kan ka. Nabayag ajak nagkankanta nanang. Apay ka di anak ko. Apay abimbangag ti busis mo. Agpaparaw ka matan. Idi ngamin agkankanta ak iti may sa asyo. Kala at anagkyak ti busis ko. Kinatawaan dakpay adag iti tattao. Amangan mat no ada diferensya ti karabukob mo. Adda ka no nagtubo asis nanang. Kuna ti doktor nga operaan na. Ngam adda ka no posibilidad ajak to kanon makasao. Diyos ko, agpa-opera ka ka di anak ko. Kasano no agpukaw ti busis ko. No diyan kun makasao. Iti ka di pagtaudan ti panagsao, ti nagtubuan ti sis ako nam. Wen ka no, nanang. Mano ataway na nagkankanta ti anak ta. Isu siguro ang nagtubo ti sis iti karabukob na. Nalabit akas talakay. Awan sabat ngamin ina na ti karabukob na. Di na pa yan masango ti mapanagyaman iti apo. Numaminsan, ikan na tayo iti gundaway tapno makaamires. Mamati akmat iti imbagam lakay. Mapalagipan tayo, no makalipat tayo. Kahit anya nga iti kuna ti anak ta. Anya ti desisyon na, agpa-opera ka day. Agam no saan mo't nga agpa-opera. Ang mga no dakdakas kan o ti mapasamak kan kuana. Ada kayo mo dito syudad, nana. Kumusta kayon? Kastoy lata, balasang ka. Ada ni Alice, iji ospital. Maopera ka no ti karabukob na. Ha? Apay, nana? Apay nga opera anda? Ada nagtubo asis. Ikatanda ka no, tadakdakas ti mapasamak no saan ang maikat. Ay, agpakaadaak man nga ron iti manager mi, taumay ko kitaan ni Alice. Anya ka diti oras ti visiting hour, nana? Nay, ibag man no palubusan na ka ti manager mo ako ng basang. Iranak ti kinaawan ti ado a tao, nana. Saan mat nga agmalem ti ipakadak? No di kat sumagma manulaang mat nga oras. Imbag ta nagsabat kami kaninanang mo. Iso ti nakaibaga nga adda ka diti ospital. Imbag man,
Taim may naksinarungkaran. Siyak pay laeng di sigud agayam mo. Ikararag kong agbaligi ti operasyon. Ita lang ang amiris ko ti kamalik, gayam. Idinasaya at ti kasasaad ko. Pulos ajak nalaglakip ti apo. Jak pa'y napanagyamyaman iti parabor nga inted na kanyak. Saan pa'y anala daw ti amin, friend? Managayat ti apo. No lakat dumawat ka kankwana iti pamakawan, di nakapaayan. No apay mat analipatak ti apo. Idinasaya at ti biyag ko. Ita lang ang malagip ko. Takasapulak ti kaasin na. Iso lang ti makaaramid iti milagro. Iso nga rod ako nakagkararag ta. Tapno agbaligi ti operasyon mo. Agyaman ako na ikan ka, friend. Nasaya at kaunay agayam. Agkidawak iti apo kadagiti nagkurkurangak. Agsubli ang kankwana. Tapno magunod ko ti kaasinan. Di ka umadayo iti apo, tapno di ka sumyasi iti pudno adalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.